Ini kita akan buat squishy yang banyak teman-teman. Yang dari squishy fotoan teman-teman. Kalau dari squishy teman-teman semua aku akan bikinin. Kalian mau? Ya, sekali ini kita akan bikin squishy teman-teman. Ya, oke. Nah, kalau kita bikin squishy semuanya bisa kita ambilkan perbagnya dari toko squishy. Darinya apa yang ada squishy banyak dari toko saya kan bagus dan ada perbag bagus yang warna-warni apa warna merah gitu. Kali ini kita akan bikin squishy yang banyak teman-teman. Kita bikin squishy yang banyak buat buat siapa ya? Buat kalian teman-teman. Kalau aku mau bikin squishy kamu akan saya bikin sendiri. Saya kan bisa udah gede. Kalau kamu pengen bikin squishy sendiri ya, saya aja mendingan. Kalau kamu kan nggak bisa, mau lama gitu. Sekali ini saya akan bikin squishy yang banyak dari saya bikinin. Apa kalian mau yang squishy yang saya mau? Apa kalian mau itu? Mau squishy yang dot? Ya, kalian mau squishy yang dot ya? Semuanya? Ya, buat kalian kalian jualan sama kita kan jualan squishy dari pistranya. Dah, assalamualaikum.